Hallelujah, hallelujah. Vi iale tu le nei tu la Samoa o te whaatalo whatua i le suafa manumalo Yesu Keriso. E lo tātou ali ima lo tātou whahola, fia lava se tawholo e ma whapeona mafuta mai ai, wa te mai ai le tua soifua, lo tu soifua ma lo na yola, i nei fo i tu lai lo na lo famlo na ngale nei, ia su ngai whawhia ngainga, ia o wharetua matausi, o au whainga wenga pa ia le tua, le ngata fo i lea, whaatalo whaatu i tua asina sine su tātou o tunu, i so se tawhai tu tono maota malao a inga, i oi fo i wa e a whia fo i lau pe panei e te mafuta mai ai, whaatalo whaatu ai le suafa manumalo Yesu Keriso, ke venuru iwa le nei, o te whaatalo whaatu, ia pe a whai o le whaatu a e a whia fo i lau pe panei, ma e a whia fo i ma whai fo i ma paanga masani e te whai sauninga mai ai, wha maro si ai lau savalinga wha le nganga, ia e ala le le whiongo pa ia le tua, ia o se sao fo ia le Kevin Life Ministry i le tino Keriso, o te whaatalo whatua le suafa manumalo Yesu Keriso, vi ia le tua, amen, i le nei tai au mātango fie, ia por nei fo i tū la wa tātou ia mai lona alofa, ma lona manalei, e se matau tia o le tua, te ilo le tua, wha matana tuspa ia, e nā te fuasia le vani manimo i le anga o lona au, nuso le anga, mele ta o le anga, sau mai i, o le anga na o le au le tua, e mai, e nā te fuasia i le vani manimo, fuatia i le vani, lona winga, o masina, o le la, o le fetu, o mea, mai ka kwai kwai, o lai lunga o le anga o le au le tua, ai o matemi nei, o la lava e kam faisa en ki se su e po le ale mamma o le alu lisi feku, ma lisi feku, ai foi mai, o lai lunga uma le au le tua, se vai te leo le tua le te au nai, amen, foi mai fortala tu spa ia le se manu e pa ure lau ele au noa ma le sila fia ele tua, wa ia iloa mea uma, ta nortu se isa ia foi mai wa ia iloa le unga mai le amatanga, na iloa uma ele tua, mea na ia ona ta ua o ia o le tua, ona foi na te iloa uma mea uma, e o i mafau mo tātou roto, mo tātou mafau ma tātou spa ia wa iloa ele atua, tātou tele i o le atu. Wa lewa na iloa ele atua. Mea uma ia. Loa uma ele atua, wana iloa le taunu unga o le lalolangi, mena ua uma ne tūsia. Wa ia iloa uma mea uma. Whamari tātou spa ia o le atua, o uma na ia fuasia ina le mamafa o le ea. Tino le ea le ke maangawai kokongu. Amen. Wei si aso e kau maangava koe le ea e kau poloka le mamafa o le ea ua ova, pe ua ova le fuanga o le ea. Le mamafa o le ea. No, maritana tuspa ia, mo umana tango le atua fua le mamafa o le ea. Ai maangava ngeila, e se le maangava kuaru, sa o tutonu lau maanava sea, fe kau i le mamafa lau umana fua sia e le atua, i o oko kong, awangi ia whaina, e o le vai ina o le meta o le oxygen, ia maritapo kai sai le pole alawa ingo, ka manga ngai, umana tango le atua vai, umana mamafa o le si ea, ma le si ea. O ele matau tia o le atua. Tu sa la o le atua le tatu te au na iai. Le atua Yehova au le atua Abrahamo. Le atua Isaako ma le atua Jakopo. Le atua Israelu, le pai o Israelu. O le atua le na. E le eise si atua ilunga atopo o la loifu. E o fo i laudu o tato ulu. Matara tu spa i o umana ia whaanu mera laudu o tato ulu. A e tango e se i mai se laudu mai lo ulu. O e, o na o se laudu. A ki usi ngalo uru ai ki ufa mai sei fora singa lea. E te tangola o sei le sina. I le atua, o le lauru nau uma o lau ilo numera, might be that's the here 555. O uma na wha numera i le atua le lauru le na. Mai fortara tuspa ia, e le eise mea i le lau ele mai, everything is open and naked before him. O mea uma lava, e sila fanga, e kuse tele noa, uma mea uma sila fanga le atua. Na te iloa, whamailo le tala tuspa ia, pe fofola lo moenga i se ori. Le tala tāwita o lo iai atua, iai atua i mea uma. You know, there's a difference between o le iai o le atua, le presence of God, ma le manifesto o le atua. E mawhai lava no iai le atua, i le mea nai te iai, e te le o iloa, e te le o whaalongo ina lona mamalu. Why? Because it's not manifest, but he's still there. O la lava iai le atua. Amen. Mea fula na, po a fo iau mea fai le mea lilo. O la iai le atua, matatu spa i o le atua iai le mea lilo. Me nai whamai te alu te tatalo i le atua i le mea lilo. Wala o la iai le atua i le mea lilo. Le mea lilo iloa atu sesi. Mea fula na e whamai, o lau a mio e fai le mea lilo. Awana e wha apele, wha iloa ina i le atua i le malama.
O le alava lau mea whai le mea lilo I kua whai koe le roa koe se si. E whai loa uma I le atua le malama. A whai loa e fwoi. Te tō anga e te tatalo I le mea lilo. E wha alia le atua le malama. Whai taulau tusi pa ia le mea lilo. E whai loa le atua le malama. Le mea lo I loa tu se si. E whai loa uma le atua. Be careful lai lau mea whai le mea lilo ono lai e le atua. Amen. O le atua la. E iai le atua I mea uma. Amen. Na te loa fo I mea uma. Hallelujah. That makes him God. Hallelujah. Le atua le na whaia le langi man lau langi. E leo se for se Big Bang Theory le whai mai ia. Ia le au vai fo I lau se entisi o. Whai mai Big Bang Theory. But anyways, praise God. Vi ia le atua ni tai au. Pio na masani ai. Sina upu wha mahalosi mo lau taulanga. Whai lau taulanga I. Se mea wa tu e le tu e lo loto, tu tono le kale sia I au no le fuwa e a fea lunga o le sauni ngā lotu nei, te wha malo sia fua lau taulanga, ia e te whai le mea ua, wha peona tu I nei le tu e lo loto, wha aftai e tu foi ia mo I la tau foi o le ua whai pa anga mai foi Marakeme Life Ministry, e ala foi ni tūlanga o la tau foi fsoswani le ngata I le tatalo, a se le ni appreciate everything in the name of Jesus. So, o se tasi leo, o tusi o te fia whaitaua mō lau taulanga I nei tū la whamai te tala lea lea tua. Kene se wha upo e tolu e wha solo I le alfo mai. Ua o ina atoa o aso. O na avatu ai lea e kaino o le fua o le whanua o le taulanga ia Jehova. A o apelu, ua ia avatu fo I ulua I tama o lona lafu. O e pepeti ai lava. Ua sila mai Jehova ia apelu, a toa malana taulanga tu whanongolongo me tala le whamai. Ua sila mai Jehova ia a pelu a toa malana taulanga. Ai peitai, o kaino malana taulanga, ua ia le sila iai. O na ita tele ai leo o kaino, ua wha lava o na mata. O na whetalai leo Jehova ia kaino. Se a le mea ua e itai. Se a foi ua wha ai o mata. Pe a whai e te a mio le lei e te le maua ea le fia. Ai a whai e te le a mio le lei o loo ta oto I le whai to toa le anga sala e wai atu lona mana o ia te oe e te pule foi oe ia te ia. Amen. E lua tangata o taulanga mua I tonu o tuspaia. Taulanga kaino ma aperu. E lua taulanga I tonu I na whaile taulanga kaino. Whai fo I le taulanga aperu. Fo mailo le tala tuspaia. Wa sila le atua ia apelu malana taulanga. E mua va ai le atua ia te oe. Fato ava ai le atua I le mea le te alua tuma oe. Mea nai ala inifo me le tala tuspaia ia lofa le atua I le foa I male loto fia. Sila mua o I lau loto. Po o e fia I lau taulanga. Po o se mea sili mai lau loto. Amen. Va ai mua lau loto. Po o lawa a to lau loto I le mea wa e foa I male loto fia. A fai se lauta a fai se lauta la ai le o fia lau loto lo I se mea o lo o fa lave la vea I lau loto. Alu ilalo le limas futala. Amen. A fai wa latu le limas futala wa tu wa a to lo loto. Wa fia lo loto le mea sili le wa e fai. Ave le limas futala. Ai a fai fo ele o fia lo loto. Ele o a to lo fia. Amen. Alu ilalo le top se fulu. Pe alu ilalo le luas futala. Fa solo se ia a to malie le lo loto le mea sili wa e mana o ave mo le to. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ono laile I olo fatu I leisi levo I lunga atu mfaina e avele metele. Amen. Mo tu for o mo fatu e tupu. E tupu fatu ino olo fatu temi dei na tonta la mfaina e avea. Avele tonta la tu samo lo fatu ai a olo na pure lo fatu mfaina e ino hold on to your faith. O mfaina e avele lima sutala, avele lima sutala. Amen. For me fia ile atua. Amen. Fo mai la yo tal tu spaia. O talia le tu el wala taulanga talia la na. Ta tu foi la sto iskamo apelu. Mai ai peitai. O yo iskamo kaino. Mai ai peitai. O kaino malana taulanga. Ua ia le sila iai. O na ita tele ai le o kaino. Ua fa u lava o na mata. O langa faile kaulanga kaino.
Amen. Tātou umalava, tātou te whai taulanga. A whaamanuia le atua taulanga alesi, ai le whaamanuia le atua ia te oi. Aua te hita, wawai le whautuanga le na ave le atua i a kaino. Tātou e whai tau le whautuanga poto ma le whautuanga le atua na ave i a kaino. Ono o laua manuia a peru, ai le o manuia kaino. Aua la tātou te whai tai. Amen. But make sure, get it right. Tango e whaasau. Ai aua te hita. Te ue vai tunga lai manguia isi la tau taulanga. Ai le o manuia, wha manuia mai le atua e lau taulanga. Awala te ita i le atua, pe te ita i lo usua tangata. Ai tatou woe wha aipo le alfau tuanga lai whamatu supai mwere tala le atua. Ona wheta lai atu leo Yehova ia kaino. Se ale mea ua e itai. Se a foi wa wha ua i o mata. Pe a whai e te amio le lei, e te le maua ea le fia fia. Nono winga, o lai e le ava noea, e te tango i wha asao. Amen. Foi mai la ia, ai a whai e te lea mio le lei, o lo o ta oto i le whai to toa leanga sala, e wai atu lona mana o ia te oi, e te pule foi o ia te oi. Aua lai te fili i leanga sala, lai wai mai le loto ia te oi te itai, me e whasio tiro so tangata ma tele au tala i tangata o laua manuia, ono ala tau taulanga. Amen. A whai o whamatara tu, a whai te amio le lei, ai si ala ke wha ui maika. Nei me la ika i fusi la, ta maua mawalan ta avani whaamanuianga le atua ono lana sifurua i mana taulanga o lai ave i le atua mai lona loto fia fia. Lona winga a whai e leo o lai te fōwai ai leo whaamanuia le atua. Mea le whaitu lau tala. A whai o nai te fōwai o nai ta tauna tau i le atua i ate oi. Amen. E maa fuana le tau i le atua i lau taulanga. Let me tell you something. Ono nai whai a nai te oi. E le ngata ua fosi le whainga mainga o lau taulanga, to e oi le whainga o taulanga. A o lau umana whai mai le atua, hey, I love the cheerful giver. From your heart, le mea wa e ngā whatia. Aua le fosia, e le fosia mea le atua, o mea le tangata e fosi. E fosi mea le tangata. But when we give according to the scripture, pe tātou ti avea, e tusa male fina ngalo le atua, telling you, God loves you. Lala mana ole atu e bless you, but mana ole atu e te fōwai e tusa male loto fia fia. Amen. Ole a lava lau taulanga e te whaia i le atua. Tupe fōwai le taa vale e o i lava lava. Amen. O lou taimi, o le taimi o le taulanga. E mawhaina e alu e te au aunai, a pio lau ko e kale siana te alu te au aunai. E mawhaina e alu e ofo lau taimi. That's our offering. Why? Ona fo e me le mawhai le tupe ona totongi. E le mawhai le taulanga tupe ona whaonga. A o le taimi o lau apostolo o lato taulanga le na. No e ave o lato tino i le atua o le taulanga e pa ia mamali. O le ala le me whai le tino. E anu tino e au auna. O lai wa ofa lo tino. It's all part of, it's not just only money. It's also, talking about your time. Sacrificing your time. Amen. Amen. A ofa le tangata le te tau tui nunga le awala. Amen. Ia te oile loto fōhai. Ave mane loto fia fia. O te loto spa ia nai tala noa fō mai e tau i le atua i le fōhai i le mativa. Amen. E mau ki ngoa tau i le atua ia te oi. Pea e fōhai mo lau loto fia fia. Aua le whaia whaau. Aua fō i le whaia i le whainga tangata. Ia pe whai fō i le a fō i noni me tūranga uma. Check your heart. Pe se fōnu sene. Check your heart. God, I give this. Amen. From your heart. E le si, tala, ai le whele tātou tala. E se tasi o au nā le atua. A o lai a onga le aunga tuspa ia, na whai e le atua. Ono kusole, o la fu. O lau kama le fia e pasika. A lofa a kau, me runa le jacket kau kai. Kou se lau mo kupure kau le jacket ki e pasika fo ilele. O le whai a onga tuspa ia, e fia e pasika. E hila na pasika. La lai whai le aunga tuspa ia. Ai whai le atua i le tangata le tamatiti a onga lea. E tango e ave le jacket, fo hai le jacket. Le jacket fo ile le na. E fo hai le jacket na e ave mana ona le atua na whai eile. Le nganga le atua. Tango e sou, lulu le jacket. Tango lole le foi. O morole vasenga lole true story. Anu lole au ona le atua tamatiti a onga lea. Alua ave langa jacket, ave langa ile whai a onga tuspa ia e po tangata le na whai au na whai lau. 20 years later, luas furtau sanga taluna uma mai lea onga. Ai alu lau ona le atua whai a onga, whai onga tuspa. Lo walu, lau whai langa ia ministry, o lo walu wha ngoka.
ai te ua toi whaamanatu ai e lea tua le tangata lea. Toi whaamanatu ai le ingoa le tangata lea na fo lena latu a watu le jacket ke milo no fula una le tua la fa ngoka ngai ai whaamanatu ai whailo ai le. Tango loa le la una le tua vili le secretary whai ai. So i koe suka kwart le whai au le tau i le ingoa ma vili ai. Vili lola i moa tunga o lau whai au fo i le student nea lau whai au. Whai lola i o la una le tua o i se meo e mana o mia. Ai sau e te launga i la o farsa. Whai sau launga o farsa. Sau lola i o le student nea sau launga o farsa ar whai a onga lea na hao e lole offering for mai o lai mana o mia se loli e whaonga e whai nga ruenga. Se loli fo le se afo. Se loli te le mo la to ministry. Avatu lola i o la fo. O kamale la le afo le ona le tua launga. Hao le offering. Uma e funga nga o le offering. E ova male lua se lau mon tupu wafe le tupe na o le offering. O le tupe le nana ave a toa lava i e so swani nga ruenga lea. All from na sa lulu le meta o le jacket. Toi whaamanatu ai lea tua. Ai sau le harvest. Over what? Amen. O lea tua le whaamaoni. A ona e whaalongo le ngango lea tua. Po lea lava le me whetu lea tua te oe lulu. Lulu. Because o lawa wa ai lea tua le lumanai. God already sees the future. Amen. No winga. Au te va ai le au matala tus pa ia e oi la to ia va ai le au au le lulu ai kama fo ngai fo mai le la akim ia au lulu ki o mai mau fatu guso wala wa to mo fai va ai tu langa la ia ai ngalo na lulu fia lava to e kalesia e te le o vela tu pel to e kalesia. I'm serious. Ola te ave ile tua. Amen. Fai o to taulanga me o to lo to fifia. E mana o mie tono nga ruenga le to. Let's pray for your offering and your giving. Le tōr mātou ta mā, o oe te wha a toa i lau whanau, o ani mea o sauni e lau whanau, mai o lātou loto, wha manuia i a lātou taulanga, se e toe a whaafua ina atu a lātou taulanga, ma toe fua i a te i lātou e tusamlo lātou wanga le lei i lau ngā luenga, o au na ma lau whanau, wha pia foi o na lulu mai le ngā luenga nei, ta mā, ta talo i lau fio, ia e wha manuia i a te i lātou, wha foi le vi inga i lau fio i mea silisili ua e whaia, whesoasoa ni mai oe ta mā i lau upu, la wha pia ona tala no hina, nei tai au, ia o lo nei tangata ia whaawa no hina, ia tala no lo wanganga, a o whaafafonga lau whanau ta mā, ia la ngona e lau whanau oe, ai awa lava o umanatu ta mā, whesoasoa ni mai oe ta mā, wha foi le vi inga le sua fo o Yesu Keriso, o wole mavala au tuai nei. Amen, amen. Hallelujah. Me ia le tua sa mo. Ta tonu na ua. Lau taulanga. Amen. Fia tata noi le nei a fia file. Great news. Ia po o le tala le lei. Amen. Le tala bito isilina le lei o tatou maua. O le tala te ula tu mo mo tu le kenese. Mangure ka ko ke kua i le kenese le nei. Tala whatau ia Yesu, ai te imesina whaavai i le mea e ala i ona tā ua le great news po le tala le lei. Amen. I tua le kenese mua. Na, whetalai e le atua i le whai upe lua ono. Whamai. Ona whetalai ane leo le atua, i nā tātou whaia o ia o le tangata, i lo tātou whaatusa. Amen. O le whaatusa o le atua. Ia fōlinga ia te tātou. Ia pule foi i la ua. Ia pule foi i la tau i ai le sami. Ma manu felelei. Ma manu vai wha. Ma le lau ele uma. A toa ma mea fetolofi uma e fetolofi i le ele. Ma mai le amatanga lava na whaia i tātou i le whaatusa o le atua. Mai le atua, o maia, le tala noi i la foi, le atua le tamā, le atua le alo, le atua le anganga pa ia. Amen, for mai, o maia, let us make man in our image according to our likeness. Amen, in our image according to our likeness. Na mana, ole best plan na le atua na fai ele tangata. A tamu ma eva, e fai ia fōlinga ia te ila, i le atua. Ele I whaia la e siri atu I le atua.
ai na whaia I lalo ifo o le whaatusa o le atua. Amen. Na whai le whaatusa o le atua la, everywhere le atua. Omnipresence. A o le tangata, tasi a oe te le omnipresence. O le se sengana oe ma le atua. Ona na whai o oe o le image. Ele o oe se original. O oe o le whaatusa, o le mea na whai mai le whaatusa o le atua. Amen. Na whai la e le atua le tangata, o la ua iai le nā aturo o le atua. There's a nature of God, there's a likeness of God. O la ua iai le likeness o le tangata, o le likeness na o le atua, afo ino le mea, wailoa ai e le tangata le atua. Amen. O la ua iloa e le tangata le atua. Ile mata upu e lua. Fa mai la ile mata upu e lua a. Wa mai, wa fetala ia tu fo I ova le atua ile tangata le na whaia atamu. Fa mai, ile tangata no fa mai. O lo o wha pe atu, o la au uma o ile whaato anga, e te ai. A o le la au e loa ai le lei ma le leanga. Au e te ai, a wā o le aso e te ai, e te oti ai lava. Ua whetalai mai fo I ova le atua, e le lei ina to atasi o le tangata, o te whaia sona fiso soani e te tau mai ane na whai loa eva. Amen. O tātou wa ai atu le whaatonunga na ave le atua ya atamfo mai. O la au o le whaatoanga e te ai. A o le la au e loa ai le lei ma le leanga, aua e te ai. Fo mai o la au lava, te rua ai tasi la au te rua ai o la au I loa le lei ma leanga. Ai fai mai fai upu es fuluvalu. Ua fetalai mai fo I ova le atua, e le lei ina to atasi o le tangata, o te whaia sona fesosoani e te tau maia. Lona winga, nei loa e le atua, e le lei le whawhine mo le tangata, e le lei le whawhine mo atamu, e te tauna I se fellowship ma atamu. Amen. Lona winga la, o le best plan a le atua, na whai ei eva ma atamu, I lona whaatusa. Amen. Hallelujah. Na whai ia, eva ma atamu I lona whaatusa. Ia, mata upe lua tasi, whaasolo mai lalo, nai whai le whawhine. Ia tatu whai tau fo mai. Ua wha moe ngase ina o atamu I ova le atua, I le ua moe lava, ona tō ina le e ia le tasi o naivi aso, mana wha aso o ane le a ano e su iai. O le ivi aso fo ina tō ina I ova le atua ia atamu, wana wha iai le whawhine, ona ia au maia lea o ia atamu, ona wha apea ai lea o atamu, o le ivi lava lea o uivi, male a ano o u a ano, e tā ua o ia o le whawhine, a wana tō ina atu o ia e ai le tane. O le mea lea, e tu ua ai e le tane lona ta mama lona tina, ai whaatasi malana ava, ona avea ai lea o ila ua matino e tasi. Amen. O tātou whai tau atu foi, e na o le tasi le iwi na se I mai e le atua ia atamu, e le lua pe tolu, me na ele na tasi la wawa. Amen. For me na whai ala I e le atua, God make Adam and Eve, not Adam and Steve. Amen. Ele o Eve foi ma Josephine. Hey, Adam and Eve, not Adam and Steve. Amen. Ona, fa mai la I o le tala le tuspa I e tutono o ke nese o umana whai e le atua a tamu ma eva whai lona whaatusa a toa. Fa mai la ia, ua siri le ata mai o le ngata I manu uma o le mao, na whai e Yehova le atua, ua whai mai o ia I le whawhine, e moni e ana whetalai mai le atua e lua te le a ai I la au uma o le whaatoanga, whaalongo le suinga e le ti a pono le upu le atua. Amen. Fa mai, e moni ea na whetalai mai le atua lua te le a ai I la au uma o le whaatoanga. Tātou o le mta upu e lua nai luma le whi upu sifuma le ono. O le alfa atonunga na ave le atua iai, fa mai, o la au uma o le whaatoanga e te ai. All the trees. Amen. La au uma. Sauruti a polo sui le upu le atua. Le sau foi mai. E moni e ana whetalai mai le atua. Lua te le a ai I la au uma o le whaatoanga. Amen. O I e iloa I le tāua e ta tauna e iloa le mea lai to tonu le tuspa ia. O le a le upu le atua. Au ane I whaase se ina o I se awa onga. Pe pelongia o e Kevin.
Pepelongia o stangata. I always keep the saying, don't believe me because o le no fai atu ai, o tal tono no o fai atu ai. Ai e fai tau wa masu e o ila wa fionga pa ia. E fionga le tu mai no tala ile fai upu lu fo mai. Ona tali ai lea o le fafine ile ngata, o fua o la au le fa atu anga mate ai ai lava. A o le fua le la au o ito tonu o le fa atu anga, na feta lai mai ai le atua, aua mate ai. Aua foi mate papa i atu i ai, nei maoti, o le tala le atua, o le aso e te lua ai, e te lua feoti ai, e whamai tala eva, nei maoti. Tato urfa upe whamai, o na whai mai lea o le ngata i le whawhine, lua te le oti lava, aua ua sila fia i le atua, o le aso lua te ai, e pupula ai o lua mata, ona avea ai leo o lua e peini atua, o lo i loa le lei ma le leanga. Amen. Fomai, ona va ai atu leo le fafine i le la au, e le lei lava pe ai, ma ua matango fie mai, o le la au foi e au ngā e mawai le poto, ona tango ai leo o ia i lona fua ma ai na ia avatu fo ila na tane fa atasi ma ia na ai fo o ia weva ai le pepelo le ti apolo tolu a me sa le ti apolo ma le tala ai fo a Ioane mo le Ioane fo mai o le tu ina naungo mata ma tu ina naungo le tino ma le fa alia vale o le nei o langa e le mai le atua ai mai le nei la lolangi o le ti apolo o lana pepelo, paua ai o pepelo ki apolo e le suia. O tu ina naungo mata, tu ina naungo le tino, ma le whaalia vale le olanga. Fo mai wawa ai atu eva, wawa ai tu ina naungo mata, e le lei li tau mafa. Tu ina naungo le tino, e maua i fo i le poto, whaalia vale le olanga. Sau fo i fai ai Yesu, fo mai a fai o oyo le alo o le atua, fetala i atu i maa e liu a reto. Amen, tu ina naungo le tino. Fo mai woia ave fo ila i o Yesu fa va ai ya fo i malo uma fo mai o te avatu ya te oe tau lava ona e i fo mai. Amen. O lea o tuina na ungo mata fa fo mai wo ave le Yesu fa va ai malo uma. Ina ya to sina atu Yesu i mea va ai tu ai. Tau lava ona e i fo mai. Fo mai fui laia, wa ave Yesu i lungo le me mapoe wo fai hei, o so i lalo lau tō fia, fo mai o tu sia wa e angelo sapo ia to e awane tu ia lo vai. Right? O lea, malo ole whaalia vale o le olanga. O le mana fo i lele o whaapea i fo o ewa special. Whaapea i fo o ewa special nga oe mingoi me ile atua e sau e fai, wa e tu ua le atua i tu tonu o tofo, le whamata tupa ia, awa te tofo ina le atua. Amen. When it happens, o a fai o tupu. Ai au te tango oe wha tupu. Amen. A fai lai ki oe pa ufa fua sei. Ia o ngā lavea. Ia le oe. Ai au ke ia oe punga i lano ngai wha pera i saure tu e lavea. Amen. Mai la ia. Tu ina naungo o mata, tu ina naungo o le tino, ma le wha alia vano roranga. O le mea funa nā le, a fia umai tato, ma lava kirisiano. O rea, tau ma whaiva, ia mea te pupulai. Pe au ke whair ko inga makamaki vi fo i whail to tele. Ko sa lau makamaka whapur ko inga malang whanga fo i la makamaka. Makamaka ki vi nga kisi mar kamar kengi ala fo mai, kapungi o maka. Ai whawhela o nga ia maka. Sa oila i or kala le si kamiki nga whailong kama. Mai kapungi o maka ai whamat kala ronga fingi. Ai au ia maka. Ai mele pungi. Ai le au ngata matiti. Ele au nga fo i la ia oi. Sila ko innocent maka ko meki ako. So le la fa matala tu spaya. Tu ina naungo mata, tu ina naungo le tino, ma le fa lia vale o le olanga. O mea ia e mautinoa, e le mai le atua. O le taimi lava tu ina nau o mata i se mea. No straight away, that's not from God. Amen. O lesi foi mea, weva ailo o tu ina nau lo tino, ona la, le la tato watu i le vaenga le montuna faya i tato le fa atu so le tua. Amen. Ki se fai kau pera nga inga i mea ka ue ka kokire i olau. Pa isi ale mea ua e wha apea ai. Pore ale mea ua wha apea ai ka kou. Ale na fai tātou wha atu so le atua. Wha mele wha upo e fitu. Ona pupula ai leo la ua mata. Wha upo e fitu na wha solo mai lunga.
ua la iloa, ua le lava i la ua, ona la fatu ai lea o le lau o le mati ua fai mo la ua titi. Ua whaalongo i la ua disi ufafonga Iova le atua o lo sa vali le whaatoanga i le tuaso e angi maalia mai ai le matangi. Ona la lafi ai leo a tamu malana va ai luma o Iova le atua i la au o le whaatoanga. Ona vala au atu leo Iova le atua ia a tamu, ua whaapea atu i a te ia. O fea o iai oe, ona tali mai leo o ia, no o whaalongo atu i lo si ufafonga i le whaatoanga, ona o fefe ai lea. A wā ua ou le lava, ona ou lafi lea. Ua whetalai atu o ia, o ai ea wana tau atu i ate oe ua le lava. Ua e ai ea i le la au na oufai atu ai i ate oe, e aua e te ai. Hey guys, se vai le lei o le atua. Te iloa a o na tangor tame ti te whaise me se. Ke kango le whaise me se, aso lau kalai kiki. Ka ke whairo se me se, ka ke whewhero ke o whasika i ke roki ngā. O lota whewhera na, waka halu fo lele waka lafi fo lele oi, tutusa lea mari mea lo tupu ia, o langa sau loki ngā ke imi ngā fo lele lau sau, le nā tura whatina, lau waka whewhe. Ola mea, sau no inga i ngā, sau la mea e ka moi whaini mea lagu whekwe ke oema, sau roa pingi roka ika, pe a whewa e whaise me se, e a foi, e sau pe, kako makua umawa penga, e o mailo lako inga i ngā whasika kou ongo o te se. Ewa ai foi lai lea tua, ina ua pa ule urua i tangata, e le i sau lea tua i lona toa saa. Whamaile tala tusi pa ia wana i loa lei unga male amatanga, wa i loa e lea tua laua pa u a tamu ma ewa. Sau no lea tua, sau i lalo i le la asanga pe sau i lalo, i le levo e mawhai ona sa vavali ma a tamu. Whamai a tamu, o fea oe, o lai noa e lea tua, mea i a kamu. Ti loa mele pepe, tango ne mai le pepe, kusa laua ie o aula i lo nisa, o ne yasola, kusa whai ma i ngā vea, Tuso lau ke ilo le mea la lafi e lo unis fo ile tono le fali. Ska mai fale fo le ko mako fare samo. E alu la lo unis lafi fo ile a. La lau ke ilo le mea la lafi ai. Ala ke vala au fo ile lo unis. Irene. Fair oi. Ala ke ilo le mea la lafi ai. Ala ke manga au fo ile le e tau ma fai se me ina ia kau create se. O lo tau ma fai e pure apple my relationship. Le wala anga. A lunga lau tala, o lau te ilori mea la lafi ai, a lau te tau ma fai e su e fo ile le kau fai wha maanga, ia maa mea la e fai. Pe wha pe nani mea le tau sau lea tu e fai i, o lau e loa e lea tua wapa ua tamu ma eva, o leo tu e sau lea tua fai mai a tamu, o fea o iai oe, a lai loa e a kamu, o lai loa e lea tua mea la i a tamu. Amen. E leo se inga vea mea la e fai, o lai loa e lea tua, fai mai la ia, wa au fefe ino wa wha alongo e lo si ufonga, me tala lea tua, Oi nga fai aku yake oi nga e ilo le mea ka o le fefe. Na fai e le atua tangata o le wha atu so le atua. E le eise mea ka o se fefe. Mea nana fai mai le atua. Oi, o le ale mea wa e ilo le mea ka o le fefe. Oi nga fai aku ya oi la ngā mea. Wa e ai e le la au no fai atu yate oi au ate ai. Wha alongo le tali a kamu. Se wa ai mo tātou. O tātou ilo, e le o le atua. Right? Fumai tali a tamu. Ona wha apea mai ei leo a tamu. O le whawhine na e au mai ia tea. Kusa wakanga fu iko kua ile leanga ile atua. How many times wakako kua ia ile leanga ile atua? O mea le lei ma whaamanu yanga le atua na mai a tātou. Leanga ia te tātou ai koe kua ile atua. Na watu e le atua le tino le lei ate oe, le tino soifua malolo ina, e le ile leina e tausia, nua e mai, ai foi mai, o le fina ngalo leo le atua. Amen. Na watu le ngaruenga ia te oi o le whaamanu yanga mai le atua, au e koe kanko kua i le atua. Na watu fo i le whawhine le atua ia te oi o le whaamanu yanga, e te loa sa vavali whaatasi, au e toi alusu e se whawhine wha mai, e le le whawhine na watu e le atua ia te oi. O whaamanu yanga, wha le tala atamu, o na whaapea mai ei leo atamu, o le whawhine na e au mai ia te au. Wa koe kua i fo i le atua le leanga. O le nātura la leo atamu, e o mea le teimi nei, lea lava e tutupu ia tātou, o mea leanga uma lava tātou te whaia, e tua ia lea tua, e le tua ia tātou. It's also become a nature of a man.
to blame God for everything. We never blame ourselves. Aisea, na a mata mai le urua I tangata, lea na whai le atua, le ta male no mai ya tātou ya atamu, tātou na whananau man tangata le to atasi. O I le na sau le na atura nea. Foi mai laia, o na whetalai atu leo Iova le atua I le whawhine, se le nā mea ua e whaia, o na tali mai I leo le whawhine, na whaase se mai le ngata ia te au, o na o ai lea, wa kua I le ngaka. Amen. O kākou lava, lea kākou ke whaia le mea leo o le tūwa I solo. Amen. Tūwa I isi, whameo le mea lengi, we never blame ourselves. A tātou wanga sala, le whaina tūpuru whenga inga whau, sa I le whawhine na muri lua, o akwa ngaka au mai le whawhinge, au wherka maa loa lenga muri lua. Ma le whawhine lea. La laua kala ngoa for ko lua lea, ai whawheka ngaka inga oko e waku le whawhinge wala, e mawala ko le maka iku. Wai le kei, ele te ilo e la tou, o le sa muri lua, asea, la nga maka iku. Lono winga, o la fo eso le la tou tu la fono. Le ala wo tu wa ile whawhine, le au mai le stamaloa, e le lafi mei kua la umaka iku. Si, ole o langa lava lea, le ala vai anu tole, e ona le temi nei, o le ala vai ftupu. Tua ia, amen. Ole natura. Amen. It's part of a nature, sinful nature tangata. Le tato watu e fai. Wa sili lo ma ele to sili la le tua ngata na uma na fai mai o Eva o le ngata na fa se me te au li ko mai mau ase la kai me o le tua kala ngoi le ngaka o la e ko sili le ngaka o la ilo e le tua o le ngaka ia o le o ki apola ia pepelo so se mea e sa lungu ko ki apola pepelo fa mai lo le tala tu spa ia e sili lo ma la ia manu vai fa no uma ma manu vai fa uma lava o ile vao ina ua faia le nā mea e te so solo I lo manava o le fuefu e te aia I aso umolo wola. O te whaatupuina le whitanga I a te o lua ma le whawhine o lau whanau fo I malana whanau na te tu ima momoina lo uru a o oe e te tu ima momoina lona muli vai. Amen. Na tala no I nā te me sau Iesu le ua o I lona polo misi e le atua e ye le tama whawhine e sau e kui le uru o ki apolo le tā uar wha ipsulu lima. Fo mai ia ole e feafo e fetau wai le lua whanau ma le fine fo mai o te whaatupuina le whitanga I atu o lua ma le whawhine o lau whanau ana ngata foi malana whanau na te tui momoina lo ulu a o oe e te tui momoina lona muli vai kuso le ulu ki apolo ma kua kua yan muli vai o lea le utal no tu spaia le tamar whawhine le tana no ia Iesu. This is the prophecy o I le afoi le na tato I loa ai wa leva na I loa le atua wa leva e sauno na tali I e whai wha o tanga. Amen. Tato wola le mata upu e lima foi mai le I o le whai upu e tolu foi mai na ola a tamu I tausanga e tasi le se lau ma le tolu nga fulu o na whanaua lea e ia o lana o lona atali e fōlinga I a te ia, fōlinga ia atamu, ma whaatusa I ai, ma ua whaingoina e ia lona ingo o setu. O le atali I leo atamu le na whanau I. Na e whai mai ele oito e whai mai ele I whanau le whaatusa o le atua, na whanau le whaatusa ai, na whanau le whaatusa o tamaloa leo atamu. Tato e whaitau wha mai, na ola a tamu I tausanga tasi le se lau ma le tolunga fulu o na whanaua lea e ia o lona atali e fōlinga I a te ia ma whaatusa I ai. O le fōlinga la ma le whaatusa o a tamu lea o whanau ma iei setu. Lea o whanau uma me a tātou o le whaatusa o a tamu. Bo le o toi mau e tātou le whaatusa o le atua. Amen. E na whaia I tātou le amatanga, le nkako whai kaur whai upu, na whaia na sa whai le mea, sa whaia I tātou le whaatusa o le atua. O na ua paura le tangata, na paura le tangata, le na paui tu ina naungo le mata, tu ina naungo le tino, ma le whaalielia vale o le nei o langa, ina ua whanau mai lona le tangata, ua whanau mai le whaatusa le na. Le whaatusa le nā le lalo langi nei, le whai mai no le tala iPhone, a Ioane, whai mai o mea nā e mai le lalo langi. Amen, e le mai le atua. O le whaatusa la o le atua, le ala woti le tangata wha le anganga.
o la lava e ola le tangata, au o oti le anganga, walu ese la le atua, walu ese le anganga o le atua, mai le anganga o le tangata. O la lava la e ola. Amen. Ona, tatu atu ilo la ia le vaenga leo te. Leo te. Na walu tau vani mesi na vaenga mai le fianga tuwai. Ina ia eva aile. Ile mele na fumele tala tuspa ia wanga sala tangata uma ma ua leo o aile vi inga ile atua po ua leo o ile mamalu o le atua. For all sin we all fall short from his glory. Amen. O le winga le tala na a fai o ile ele mamalu o le atua. O tangata ola umale I. Fumaila I o lai fall short. Lono winga. Ele ai masesi o le mele ile mamalu o le atua. O ai lava la tangata uma whana nau mai lau langi nei, a la tau feoti. Ile tino le nei, ele ei masesi alu le langi. No one. Ai sea, ono fo yo life fall short uma, e ei uma me le tato te vai vai ai. E ei uma toto tato vai vainga. Amen, because we all fall short. Tu sa lava pe, lawa e laka fa pe ile tua, you still short. Amen. E te le aua le langi pe a, o te mi te a. Right? Tu sala, ile tangata ia. Ina uanga sala atamu, le hai mase avano tangata, e toi o le tangata ile a. Ile whainga na whai ele atua. Ile whainga na whai ele atua atamu ma eva ile amatanga, ele tatau na feoti ile tino. Amen, ele tatau na feoti. Sa tatau na ola pe whaavavau e o marke mingei, ana le pa ua atamu ma eva, e o marke mingei la lava feola. Amen. Ono le mana onga po le fina ngalo best will po le fina ngalo autu le nao le atua na iai ia ola le tangata e whaavau peitai o pa ur tangata. Amen. O le ala uma na o le atua e toe restore back le tangata I le whainga le na whai I mua le whainga o atamu ma eva ia toe foi oe I le whainga le na o lea o le ola pe le oti. Amen. O le mana onga la le na o le atua le na iai e tai o lena pa uri tangata. O le taimina lena, le ala I ele meta o le good news. Amen. Tato mai no laia. I tu tono le Ioane, o te tasi o mau o tato I loa umalava. Ioane tolu, fa upes fuma le ono. Na uko kau lo koa le mau. Fa mai nuna I o le Ioane tolu fuma le ono fo mai. A wā ua whaapea lava o nā alofa mai o le atua I le lalo langi. Ua ia au mai ailo nā atali e to atasi ala atali o le atua. E le to atele, to atasi. Amen. Ina ia le whano se atasi e whaatua tua I ate ia. A ia maua e ia le ola e whaavavau. Le ola e whaavavau e le oti lena e whai lena whau I atamu ma eva I le amatanga. O le mea le nā ua mana o le atua e toi restore I le tangata. Amen. Le whainga le amatanga I le na whaino na whaatusa. Ai ina ua pa u le tangata. O le ala ua oti le tangata. E le ma whaino toi e au le tangata I o le atua pe ma whaino toi e ola pe tangata e le oti. O le mea le nā wala I o nā lofa mai le atua ia oe mau. Ina ia tātou e whiola I le ola e whaavavau. Whai mai le o tusipa ia. A wā ua whaapea lava o nā alofa. O le alofa I o le atua lena mai oe. Le alofa fo I nā o le atua na ia whai ai atamu ma eva. Whai eva e fisosoani a atamu. Pa ula I o atamu ma eva. Ai kango a kamu kuwa I le atua fo mai. O le whawhine na e au mai a lona winga. E le anga le mea na mai e le atua. O kuwa I le atua le anga. Au toi whaupua. Anga e le au mea le whawhinge. O ke le anga sala. Amen. Te au koe whaupua kari a kamu. Because o lau koe blame le atua. Lea o mal te nei le tupu ya tātou. O mea umana ve tupu le tātou soifua. O mea le anga tātou te whaia. Whai mai le atua. Le ala mea o tupu nei mea te au. E le o le atua. Amen. E le o le atua o tātou. Mai laia. A wā ua whapea lava o nā lofa mai o le atua. I le lalo langi. O le alofa o le atua. I really want you to know God loves you. Nā lofa le atua. Whamai la ia. Ua ia au mai ai lo nā talii e to atasi. His only begotten son. Tasi ala talii o le atua na o Yesu.
Fai mai nisi o talitonunga, o Yesu, o le angelu, fo me o le uso, o Lucifelo. No, ele o se atali i satani. O satani, o le angelu na fai. Na te mo tu tonu tu se kielu, foi mai, na au le lei ma le lei o le aso na fai ai, o le tano ti Apollo, o ti Apollo la na fau, pe na fai e pe o tangata. O Yesu, o ye le iso na amatanga, le iso na ngata anga o ti Apollo, e ye ilo na amatanga. O le atua la, na le tasiala, le atali i pele o le atua, na o Yesu. Amen. Lela na lofa mai le atua i le lalo langi, wa ia au mai ai lolo na alo pele le to atasi. Foi mai, ua ia au mai ai lo na atali e to atasi. Ina ia le fano se tasi e fa atua ia te ia, lo na atali i lea, le atali i le to atasi. Ia le fano se fa atua ia te ia. A ia maua e ia le ola e fa avavau, ko e fo i le mele nga fai e a kamu ma eva le amtanga. I le oti. Ai ono ua pa ure tangata. Amen. So, i to tonu la i, o le good news la, po le great news la le mo tātou, e tātou te ho e tā la i Yesu. Amen. O le tā la inga le tātou te tā la ia, tā la i Yesu malona malo. Jesus and the kingdom of God. Ina ua sau Yesu tā la i le malo le atua e whaapem. So the great news, it's all about Jesus. Na sau e toi restore tātou. I le o langa le nei, le tātou te o lai, e le mawhaina tātou toi fo i le whainga le na whai ai a tamu ma eva. As long as we live on this earth, for me tala tu spaia, o le oti, le tala tu sa korinito for mai, death is the last enemy. It needs to be defeated. For my oleoti, ole toi fili le i faa umatia. Ele i faa umatia wa uma na faa umatia mea lava. Toi tasia me le i faa umatia ina oleoti. For me le tala tu spaia, ele eise fatu e toi ola, pe a le pa uma pala. Mea na ele ina oti le tangata, e tatau ona e oti e pala le tino tuwai le na fau le faatu so atamu, le na faa na faatu so atamu, ai toi faatu mai lea, toi faatu mai lola le faatu so wafai e le tu e le tino e le palapea. Amen. La e tala noa, ole amatanga la le restoration, po ole toi faa atoa ina, po le toi faa fo ina le tangata i le whainga le na mana o i le tua, e tatau na faa nau mua le anganga, e ala i le talio o Yesu. O inala, lenga lue meile nganga o le atu e lavia ina lo wanganga. Amen. A umalana lavia ina lo wanganga, o lo utino e tatau na oti, ina ia mawhaiona toi tu, meire tino e le palapea. Amen. Na tano ai, e tatau lava na oti le tangata, ona avela ia matangata fau, ya ke riso le toi tutu mai, ile i unga o taimi. Amen. Le taimi le tano tu spaia. Amen. Lono winga, it's a great news. E look forward umala tato. Ile toi tu martino ele pala. Amen. E ola e whaavavau. Ile, e wane ngalo eto e lua me te ola whaavavau ai. Ile manuia ole atua ele eise oti. Na oli mana fia. Po ole whaavavau i se oli. Ile mea foi mai lili vau ni fo malitangi a we. Ole mea na ina alofa le atua tangata. Nsia, ma na ole atua i e ola pea. E ui anga kako upule anga i le atua, ma tātou tua i le atua. Fu mai tala tuspa ia, le aise me ma whaina ave sea mai oe maa mai le alofa o le atua. Fu mai e o oe na oti le tangata ami o le anga, e alofa i le atua. Man, God is so love. That's why he gave his only begotten son. Amen. O e whai tau tu tuspa ia fo mai na fasia o ia e le atua. Amen. Ele ngata na foa ilo natali. A ole atua fo ina tango le atua to e fasioti lo natali. Amen. To e tango le atua fasioti lo natali. E mo ina fasioti tangata. Ai na fao ngai le atua o le nganga o le atua o lana taulanga. O ia ona taulanga. A faila ele atua lana taulanga. Ele ai mase lima e mawhaiunga worthy e fasiotia Yesu asea. E anga sala uma tangata. Tasi ale lima e worthy e fasiotia Yesu. Na ole lima o le atua e laima mai le ile anga sala le atua. Mena e ala i ona saule lima o le atua fa mai. O ai wa faalia i aile a ao Yehova. Tusi ai foi. Isaiah. He's talking about God's hand. Wa faalia le ao le atua ilo na atari. Wa ia sasa ia te ia.
Ma ia whaasa tauro ia te ia. Ai sea, ono lana taulanga mai le tangata. E lua lai tu o le taulanga. O le mena le taulanga, e lua i tu. O le tangata e whaia mai le taulanga. Ma le tangata e talia ina le taulanga. Amen. E fōa i mai la le atua, ai talia atu le tangata. Amen. Lona tali, e sili atu la lona tali. Nei lo sesi a mea. This is God's best. Ina ua whai taulanga le atua, na au mai e le atua le best e avatu ai oe. E le itango le atua au mai se mea lona lua. Mea foi na la info matala tu spa ia. Wa ia tu ua ilona mamalu. O Yesu o ia o le atua na nofo i le nofo ali. Ai no wanga sala Kevin manga sala laulangi. Tango Yesu va ese lona mamalu for mai a. Le tonu Filipi mai. He laid down his glory. Sau wola e peo tangata. Sau wola e peo Kevin. Sau fia ai fia inu. Ya, na metal tu spa ia na sau na famena sau for laulangi. Ai tau tango fitangata fasioti Yesu. Sau le creator. Tai mo langa creation. O le se ngana o le tua le tapuai oi. Ma le tua le tapuai le musalemi. Ah, o no le fioti la to mo la to tua. A o le tua oi, na maliu mo oi. Le Yesu la lea. Amen. Le wa yai umalava. O le tala le lei la lea. O le tala le lei. The good news is not a religion. It's Jesus. O Yesu le tala le lei. E le o se tali tonunga. O le tele lau teimi. E umaloga ka la e ngisi Yesu. Whailoa. Ea, sau loku mako loku. It's all about their church. They are recruiting church, not recruiting the kingdom of God. O tino whaiatu la e whaipeleanga. But here's the thing. O lela a become a habit foi lele. E tau ma whaia la umai tangata ia whaatupu le lotu. Aile ave ia Yesu. O lai fia feola whaale a nganga tangata. Ele o fia manga o a whaingoi me wha mai mawala to taimi. So Jesus is the main focus of the whole scriptures. The whole Bible, it's all about the good news about Jesus. Amen. Ito wana tu siya. Ngaluenga. Amen. Ngaluenga no namta upo e valu. Ine mana yus tala lo te mana oi. E vali tu i. Onai. A foi no le mea. A mata mari fai tau fai upo e lua ono. Let's pick up from 26. Le tala foi lele e lea foi e unuka. Si tatu va aile amatanga mo le tala le lei. Ile mea e ese le taha ua fai mai. Ua fai mai foi le angelu le li i a Filipo. Ufa apea mai. Ina tu ia, ina alu ia ili tu i tonga. Ile ala e alu i fo mai Jerusalema i kasa. O le mea ua tu ufua lea. O na tū lea o ia ilunga ua alu whaauta foi o le tangata Aitiope, o le eunuka, o le au na sili a kānake, le tupu whawhine o Aitiope, le na tausi ana o loa umalava, na alu atu o ia Jerusalema e tāpua iai, whai upelua valu. Ua toi foi mai o ia e ti e ilona no foa, whaata a vale, ma whai tau i le perofeta o Isaia. Tu so le sau le eunuka le au toi foi. A lai fai kau le scroll la, tu si foi le tu sta ai, o lai fai tau tu se Isaia. Fa alongo foi la le mana i o le mata upu lea. Me leo te fai atu ai. A o neina e tango e a foi, e ave ese umaka ko ngoi kako mafau e fai kau le kuspa ia i le face value o le tu spa ia la iai. E ese ale me te maua mai ai. Ina ua fai tau le eunuka le kusia Isaia nga o le kusia Isaia lai fai kau. O lai mamalo na mafau mai le kele o isi mea, nga le pau ar kusi le fai kau, ar kusi Isaia. Fa alongo la le mea na maua me le tangata le mai. Ua fai mai le anganga i a Filipo. Ua fa ala tala tatu ia, ma e fa atasi i le nano fo fa ta vale. Ona momoe atu leo Filipo, ua fa alongo atu i a te ia, o fai tau le perfecto o Isaia. Ona fai atu leo o ia, po ua e langona ea i mea ua e fai tauina. So lau fai aku Filipo i le eunoka. O e malama i le kusia Isaia nga ki fai kaua. Fa longo fasili ale eunuka fa mai. Ua fai mai o ia, o te mawhai fa pefea, pe a le fa asino mai se tasi ia te au. Wana fai mai foi i a Filipo, ia e alu ai, ia te, fa mai ia e alu wae, la te nonofo mai ia. Fa upo tonu lua, ona
o le fai upu foi o le tusi wana faitau ai, o le nei. Pe o le māmoe ua taʻitaʻiina ia fusia, pei o le tamaʻi māmoe foʻi I luma o lē se le fulufulu e lē tangi, e faapea foʻi o ia ua lē tautala mai, o lē talanoa I le tusi e Isaia 5:3. Le fai mai e pe o le māmoe ua ave e se le futia ona vaira le faitau o le tagata le lau fesili a Filipo, o le foi upu lea o ke faikau ai, o ke le o malamalama ai, famela I o le tala ai foʻi, a le unuka fa mai. Ona po o lona faamaulaloina na ave ese ai lona faamasinonga o ai foʻi se na te talaina lana tupulanga aua ua ave ese lona ola I le lalolagi o le kusi lea Isaia laigei famaila ia faʻiputolu fa ua fai mai le eunuka iā Filipo ua faapea mai so o fesili atu ai a te oe ua fai mai lenei mea le perofeta iā te ia ea po o se tasi tagata. Foi mai oi le kalangoa ia le foi upu le o foi kaua ngei foi mai o le māmoe o se le futuia foi mai o fasiotia ma oi le kalangoa ia o kalangoa I se ia ke ia po le kalangoa I se sikangaka si a o nei na e fai taua ma le tuspa ia e umai fonga o le manino I o le taatia mai o Yesu le faola o lai ai le mau le au perfecta e fatatau ia Yesu all about Jesus amen foi mai la I o le talia a Filipo ona tautala atu ai leo Filipo ua afua I lea lava tusi ona fola ia te ia o le tala le ia Yesu the good news about Jesus not about a Sabbath not about a church or religion. What is the good news? Jesus, all about Jesus e le mawhai e se tangata o nga koe kausi ase si mea but everything is about Jesus. Let him live inside of you. That's a good news. Amen. Not Given Life Ministry. It's not a good news. Jesus is a good news. Praise God. O ia taura tātou ala langai is a good news. Jesus. Amen. For mai, ua ane fo'i la ua I le ala, ua o I le tasi vai, ona fai mai ai leo le eunuka, whaauta, o le vai, se a e se mea e vau I a ai au, e aua le papatiso ina o au. Ua e whaalongo I le kala I, ua aku kau le vai, ua fia papakiso I ai foi. I le kamaloa lea. O fia le mea oso mai papakiso ngai kongusi Isaia. Nothing. Ai se a, o le full gospel, e le ngata o le tālai o Yesu, e ai au fuina ave papatiso, submerged under the water. E leo se whaatulutulu. Amen. That's a full gospel. O le tala lei atoa le na. Ia ave tātou I papatiso I le vai, tu I lalo le vai, ua e oti ma le ali I papatiso ino le suafo tamale, alamanga pa ia, e te toi tū mai, o le whaatu solo oti, wha le tino, ma lo toi tū mai o oil tangata fau. It's an outward expression of what's happening inside. Amen. Tu sala, o lala te ngā lue I le teimile nei, o le tala le lei lea. Good news lea. Ele ngata o le tala noe ave Yesu e talia e vea mali in faula. Whaalongo la I fo mai. Ua fai atu foi Filipo. A fai ua e tali tonu ma le loto atoa. E ma fai ai lava. Ua tali mai o ia ua whaapea mai. O te tali tonu o Yesu Keriso o le alo le atua ia. Amen. That's the good news. Na tune le angelu Filipo. E alu ea. Vai le unuka lawa. Lai fai kaula kusi ele malama iei. Fa malama iei. Ma ave iei. O le kele o maka upo le whengi kuai. There's a lot. Tele. Tusi fa tau tu la fono. Tusi me umai nei. Ai se ale mea ngane kala ngoe fa makala kusi nga. Why the gospel about Jesus different? Why? Because that's a good news. It's not the law. The good news is Jesus. O le tele o mata upo whengi tuai. Ai se wata wai le tala e whatau ia Yesu. Because that's a good news. That's the only good news. O news umai kako whai kau e nunga le. Le sau nunga mo meo le kio ma mea. They are all rubbish. Mea umai tutupu laulangi. Mo meo la pisi uma. Yeah, mea la kupu laulangi. This is the only thing e whai ngoinga good news. Jesus. Mo toe maua le afoi. Wa a mata no toe restore le tangata. Whanau le anganga, le ala ua toe a, whaafau mai totonu, se I o a, to toe lavo le tino, e ta taunu toe tū mai le afoi. Le tino e le palapea. Amen. O le whanau nauta inga le nao, o e mahau. Wa umalava ni,
I pe feo le o langa le nei, e ao na tātou wa, toi tutu mai le o langa o le wha moe ngā ola le naso stangata ki usiano, ia toi tu mai le ola e wha vau, i le tino e le palapea. Amen. Pio mai la ia, tali tonu fu mele le tala ale unuk fu mai, o te tali tonu o Yesu Keriso, o le alo o le atua ia, o na whaiatu lea o ia wha pa u mai le no fua wha ta vale vale, o no ifo leo i la ua, uma i le vai o Filipo man e unuka wana papatiso foi ia te ia. Ona whaatino ino lora i papatiso pe no whaiatu, this is the full gospel. Amen. I le ingi mea ka ongi half gospel. Talia Yesu e vea mani im whaola e au foi ona wha amalosia i tātou. You know, o e papatiso le lei, submerge under the water. Amen. Kako ke le whioti ai. O ingi se whai mai e ke au, whai mai Kevin, ai ala le pau ka le ngai lunga le kuka makau e papakisoa. Whawhenga papa kiso rai lunga ra sa kauru. Amen. Au la fuenga kalangoa sa o tangata e afo. Lanta no sa o ya Yesu, right next to him. Lanta no sa o i le tua. Amen. Fumero Yesu le so tatea. Fata si ma o le parantaiso. Ele whenga koe sa no masa kauru e aluea. O e maa o le ta te wheo afo. Whaola ina. Ona lau tangata na, o lana maliu nunga sa tauro, ele I whaia se meta us whaola tanga. Whato a whaia meta us whaola tanga ina uto e tu mai Yesu. So o la vela ukama ngai kua aku. Ile vahenga o le aua, tangata I la vea I mose maa. Vahenga nai tu ar whenga tu ai. Ma tu ar whenga fau ina uto e tu mai Yesu. Mai le manu malo. A matai lo le mea tau o le whanau fau ina. Amen. O si vahenga la nunga, e o lana la vea kako la kukua lea, ile au righteous. O ka kou, o tātou eva aitono tus pa ia lefa mai e mea ropes of righteousness and a rope of salvation. Amen. E iai mo le o le tau I o tangata o le ami o tonu, ma le tau I o tangata no atu I le mea ta o le wha o le tanga. Le salvation ala ia Yesu. Lai tā ua tus pa ia. Amen. E ese foi la, o le vaenga I no lai tu atu ia mose ma, e le wha masi no la tau I le tala le ia Yesu. Ese a, o nga foi e le whiola la kou ke mira kala le ia Yesu. E wha masi no I la tolu tu la fono. Wha masi no la tau I le righteous, le ami o tonu. E wha masi no I la tau I le atua. O tātou le ilunga whinga fau, o tātou la lea. That's why it's called a good news. Mea nana la ina whai mai le tala Yesu, e le eise sina whanau man manavo Ioane sidi e afoi. Whanau man manavo tina sidi a Ioane le papatiso. Why? Because of vaenga umai ang aikua. I le kua whenga kuai, le ima sisinga wa ai a Yesu. Whamai leo Yesu, o le tangata iti le malo o le atua, e sili a Ioane le papatiso. No inga, o tangata, that's why ala ina ta ua le taimi nei o tato, it's a good news, great news. It's about Jesus. Why? O vaenga inga tua whenga tuai, wherever ai le kosma le toa sao le atua na iai. O tato ia tato te mai mo mai, tato umalava. Thank God for Jesus. Amen. We saved by grace. O le alofa o le atua, na ia au mai aino nalo pele to atasi. Ina ia le whano se tasi whaatutua ia te ia. So le Roma se furu. Amen. One of our favorite verse, when it comes to salvation, one of the well-known verse. Foi upo iwa mana foi upo se furu. Foi mai. A fai e te tautino I lo ngutu I le li o Yesu ma tali tonu I lo loto. Ua toe whaatu ina mai o ia e le atua na ye ua oti e whaola ina ai oe. A wā o le loto e tali tonu ai e o mai ai le ami o tonu. A o le ngutu e tautino ai e o mai ai le ola. A wā ua whaapea mai le tusi e le ma se tasi e whaatua tua ia te ia. Me tali tonu I lo loto. Tautino I lo ngutu. Mai tala tu spa I o le ola ma le ngutu o lai le pule le lau whaiva. Amen. O le taimi nei, e tā ua I o le confess o tātou tanga sala. Wha maua lalo, talia Yesu, te whiu e tausi le tu la fono e te le mawhaia. Amen, you can't. O umanana mai e Yesu, le lau tau tala noa tātou Bible study I le aso lua. La tu ta tala I lola le si tu o tātou mata upule na, a leo tātou a vai I le tu. A whaifa a toruna e anga sala I le aso. Tu se umai fonga se furu kausanga, o se furu afe iwa kusa o se furu kasi afe, leo whainga o au anga sala. Amen. O le taui, kasi anga sala, oti. Lua anga sala, oti. Amen. E whamari whai upa se furu mali toru. Whamari whai upa se furu mali toru whai mai.
Awa e whaaola ina I lātou uma o e wala au I le suafa o le alii. Everyone who call unto his name. E whaaola ina. Amen. E whaaola ina. E whaaola ina. Amen. O lala uola luanganga. A ila mea ta o ngā ruenga. O ala mea ngā ruenga e whai. Amen. That's what to say. Or does not see life see inisi. So let's tadi tu spaya. So to say e feso e lua. Mata upu fai upu e valu male fa solona se folo. Foi mai. A wā o le alofa tu noa ua whaola ina ai o dou I le whaatua tua. For mai o le grace. We saved by grace in faith. For mai o le alofa tu noa ua whaola ina ai o dou I le whaatua tua. E le mai ate o dou foilea. A o le mea ua foa I ina mai e le atua. It's from God to save you. Amen. E le ai la masau mea na whaia e lo whaoratanga, o le mea na whaia e le atua. Le ai masau, le ai mase mea na whaia tātou te ola e o le ola whaavau. O le mea uma na whaia e le atua, whamai na whaupa iwa. Whamai, e le ono ngā luenga ina nei mita se tasi. Awang e whaapea o lo kausi o kula fongo e ke sao e le malo o le atua. Nai whamai, e le ono ngā luenga. Ina ne mita se tasi mele. A wā o lana lava ngā ruenga I tātou, na whaia I tātou I a ke riso Yesu, ina ia whaia ngā ruenga le lei, na saunia na mua le atua, ina ia tātou sāva vali ai. Amen. O lea lawa, o oio le tangata fau, wa whaia I le whaatuso Yesu, like Christ. Fumero tala tu spa ia o lai lilo I tātou whaatasi ma ke riso. We are in Christ. Amen. Ole, the whole point out tanga whaaffaingo fie, o tātou umalava, o lau I tātou tutonu ia ke riso, o no whaia la I o tāna ta mawhale anganga ia tau, whamai, ia awana I e tauna ona e ola mo ke riso, a ia ola ke riso tutonu ia te oe. Whamai na tala apolo, wale o toi ola au, a o ke riso ua ola I tutonu ia te au. Praise God. A whanaula, wala e le anganga o le atali I tutonu ia te oe, o lau o ola le anganga I tutonu ia te oe. O ola mai, o inala, le whai mai o tau sāva vali, e tusa ma le whaatusa, na whai e le whaatusa o le atua. O le ale mea na whai le whaatusa o le atua, le tangata le tutonu, the spirit of man. O le atua le iso na tino. Mena e ala ina whamai o tātu sāva vali e tusa ma le whaatusa o le atua, e sea, o le image o le atua le tutonu, he's a spirit. Matala Yesu o le atua o I o le anganga. E le o se tino lea. Mela ia, au tātu sāva vali le tino, sāva vali mai le tangata lilo lai tutonu. Amen. Le tangata lilo la nai tutonu, le whai mai o I lātou o e I le anganga, e le o to I lalo lātou le tū la whono. Amen. O tū la whono la, mo le tangata tuai. A o le tangata fau ia ke riso, whai mai o whanau o le atua, e taita ia I lātou e le anganga o le atua. It's a good news. Amen. Whamila ia le o mai li unga lalangi se yonga tā lai le good news le lalangi uma lava. Keiloa, o lo ke ngau ia ka lai le good news le lalangi uma se I ho o mai le toea. Wha wino I tātou, o le alau mena e whaitoru tāna le. Amen. Let's work together. Preach the gospel about Jesus. Amen. You know, Jesus, that's a good news. Amen. O le tala le leile na, le whaatala le ina I tātou, o le good news le na. Jesus. Amen. A whaite whita lia Yesu e vea mali I ma whaola. Whaafauina le lua maftanga. Amen. E lau whita sana o le whaolatanga. Te talia I o ia e vea mali I ma whaola. Whaafānau o ilo wanganga. Amen. A o na whanau lo wanganga o a virus tangata fau. Ia o na e, whawhanga fo ila I o le anganga o e whanau whae pepe. Amen. Fa sori funa avia matama I titi. Si avia o matangata matua to telefo inisio ila toua. A matan tupu mo matua fa le nganga I tatou mata upolo fa pentu na tua lo fa fanga pia tatou nganga. Amen. Amen. Faith comes by hearing. Fa te mai upu nei. Pe a faith fia talia Yesu e avia mali I mawhaola I lo wola molo soifua. Pe fa fowina fo I le lua maftanga. Amen. Le tuol matou tama. O fa longo I lo upu. E iai le wha moe moe nga ola. E ui no mātou whioti le tino.
ai mawhaino mātou whiola I le anganga. Ono le mea alofa sili na e fo ia mai, e ala I lo walo pele to tasio Yesu Keriso. I le nei tu lau te taritonu I lo loto, o oi Yesu Keriso o le alo le atua soifua, o le alo I to atasi. O te talia ai oe a vea mo ua lii mo faola, I le nei tu la. Ofo ina atua I lo tangata, o te au auna ia te oe, ina ia mawhaina li ua lo tangata, e avea matangata fau ia Keriso. Whaafetaita mai lau whaolatanga na e whetalai e te le tu ulafua ia pe whaola ina uma fo I latou o e wala au atu I lo suafa. Whaamanuia mai o e tamai lau whainga malanga ono le suafa o Yesu. Amene ma amene. A whau whiwhafo wina lau maftanga ma le atua whaataitai mai upu nei le atua lo mātou tamā. Wa o loa mo whaalongo I lau upo. Na e whetalai, e le eise tangata ami o tonu, e le anga sala. O a ora tangata anga sala, o te tatalo le nei tae au te toe fo I le tafua le sa tauro, se I e wha mamahina o wala, toe wha fawina lo mafau, ma toe wha fawina la mafutanga yo luma. A vea le nei aso se I tu la, o se taimi, toe whai eise amatanga fau o lo o langa tama, a wale anga I luma la usavalinga mala ua fio, ina ia e o mai, wa atoa au I le tino, ma fau, ai maise lo wanganga wa whaolaina I o luma, whaamanuia mai o e tamai la usavalinga, ono le suafo o Yesu, amene ma amene. O umana whetalai le upo le atua wha mai ona whaalava o umana tutongi le tau mo tātou malolonga, la ufaya le salo le whaamalolonga. Hey guys, just hook up with me in faith, whaatua, just receive. Amen. Auta talo, ala fo itu watu lo fatu tua ile tua. Receive your healing in Jesus. Tango tu ulo lima, fea lava le meo lo tino na tinga. Tango tu ulo tino. Let's pray by faith. Amen. La uta talo, le tua la mātou ta mā, a o tu u ya lima o lau whanau I vahengo la tu tino mai tu tino lo fa peona a fia I mai ma ti ngao le tino ta mā. Ta mā ile suwafa manu malo Yesu. Oh, lava wa mato malolo ai. In the name of Jesus, Father, I pray healing over our bodies, Lord Father. Ia e malolo o te tulina le ti ngai le suafo Yesu. Se o ye le fever, fulu, tama o vainga umma le tingo, tama o afaina le cancer, o le tumor, tama e o fo itama ile afo ile mai o le ngungu tama, ile suafo Yesu tama, o te whaalea o ngaina. The anointing will break the yoke. Se e whaasa o loto tama, lau whaunga se ingausia I le amo le polonga I mai o le tino, tama, I le suafo Yesu, o whaalava wa malolo I lo whanau, se I e ave sea mai wa umana e tutongia, le tau mo mato malolonga, wha malolo I lo whanau, I so o se tafa tama o mafuta me tutono ainga, ia iai le wha malolongo lau a fio, ono le suafo o Yesu, o le mavala au tuai nei, amene ma amene. Hallelujah. Hallelujah. Guys, receive your healing. Hold on to it. Amen. Taofi, I would say, it's on the walk by faith, but the walk by feelings. Walk by faith. I'm healed. Look into the mirror. I'm healed in Jesus' name. Amen. Ele o se ma'i to ainga. No. O le ma'i ti apolo. O wane e to fai mai. O le ma'i ale makwainga. No. It's not your families. O mai mai le ti apolo, ele I whai ele atua se mai le amatanga lava, le te mina whai atamu ma eva. Wa umalana to tongi e Yesu le tau umalava, o mai o mea umalava, umana to tongi e Yesu. Thank God. That's why it's called a great news, a good news. It's all about Jesus. Amen. I'm going to talk about this good news. Il tato Bible study, ma fa solo tato awa o ngai ne I eva ai. Man, the whole scripture, it's all about Jesus. Jesus is the center of it all. Amen. Whamanuia le atua ia te outou, lo ainga pele ia ke riso, o outou, o se whamanuianga ia te au, ia, I le tusai fo I maritala le lei, o te whaafetai I le atua, ono a outou te talo, o lo whaapeo no tou manatua ailo nei tangata whaatau waa, ia,
te leo tau talo sanga. You know, it's an honor to serve you guys. E whama o lalo lo roto mo whawhitai le tua, I le ava noa wa o maua, o te aso tua I se ipu vai a te o tau, le ipu vai o le ola, e ala I le upu a le atua. I aua ne I ai se vi inga I le tangata, fo I le vi inga I le atua, ono ava noa wa tātou maua, tātou te au auna I le tino ke riso. You guys, o tau o whaamanuianga. I love you all. Whaamanuia tele le atua ia te o tau Samoa le whanaua le atua ia ke riso. Ono le suafo Yesu Kevin Ruiva le nei. Alofa tele mo oi. Thank you, Father. We give you the glory and all the honor and all the praises. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Whasoifua ia.